chong ya sah u thong chakri yong ka didi. Ngam ngait de u ong ko. Ham jooh kynbat cha ka. Nga sien da dat u nga, da man kha u leh hap jingjar u poh jail. Da sñiawthooh i o kattæ. Tangwa kynmoo bha, lada ym em ka didi, ym poi mi kat heini kyrdan. Ym yoh mi ki khih kreh yong me, ym yoh mi ki business yong me. Ham jooh akrai, ham jooh akop re. Dang mi ki bru i e, tæ yoh mi. Lada kwah wara mi diong sakhiat tæ e phone noh ka didi kattæ kattæ thi. Lada phone mi leh ym teiñ ne, neibhah nga kreh ha yong ka dei nong hi. Ymtoh de kreh free o. Ka pisa kawa yoh o sing khih leh ka yong nga hi, ymtoh ka yong kawa kreh o ka. Tæ yoh o. Me ham jooh batai stad wa re nga. Du kat wa mia ka didi me, du kat e toh payu mi o ni. Tæ me mut bin jan. Tæ ngait mo, yow ong mi. Tæ le le lem ngait o, da ka didi lem ngait o, wat ong di police lem ngait o. Nga chisien na taba kti bru nga ngam e lad o. Ym e lad tam e lad hi baroh o. A pali ka Lisa, ka lok tæ ka lok hi yan tæ ya. Kmen sang o. Wat da jia nga kamni, wat da chah leh beiñ kamni. Wat la chah yow beiñ kamni leh. Han pia Blai emlang ba u chirup nga. Ka pli ka bei u pa yong nga da heh da tymmen da tip ym ye de ki nga pait, ym ye de ki nga yoo. Sñiawsuk wan o yu sien o ka ru em ka pli ka Lisa. Ka bru ka sñiawthooh. Ka bru ka yarap ka liang. Sñiawngooh i me Blai Kynrad. Wa pan map wat ka, tæ ka da kloi wat ka nga map. Em e da nur ka phone da ka wan ka cheini. Hei tæ ka da kloi wat ka wan. Ka suk sang jingim ka. Tæ da yi ya su ka liang ya ka neini. Ong i phi liwan tæ liwan wa nong bei, nga da ong i phi nga na dum tu ka sngim kam bei de phi. Lada sñiaw phi tæ sñiaw, lada ym sñiaw phi tæ dang. Phi chong do phi hi nga chong do u pa yong nga. Phi bru ka thok chkor bha. Han bia. Phi ymtoh ka bei ka yong nga han bia phi u ri phi nga bia rang khian. Ong le le ym ye toh duri. Cha nga u phi, phi u yong pyngaw na ka ini gru. Nga wan, u le ka u phreng. Nga da tip miet ka bei han bia. De liwan phi. De liwan phi. De. Ri, ri. Are Blai Kynrad. Are Blai Kynrad. Are Blai Kynrad. Da yap pat ngai de. Da yap pat. Pa de chai ba. Ba de chawa bha. Pia de bei mi de ka wi. Tæ wi yoh u me pynchoi mai. Tæ wi mai yoh u me pynchoi kat kat tæ bai. Do hon me u kam bei cha wi. Tæ ka yi ka mai tæ ka bru. Tang ka raja ne nga le mnot de ñu lai. A, ka na khon. Da khon le, daw slet ni ka wi ka sngi. Manda be u me. Manda da me u me u be. Le. Da khon le. Hamai bi u tu bi. U tu klu to u bi. Ymtoh tang u MLA le. U MLA u bi ye. Yoh mi. Pait chi kitu ki MLA kiwi. Kiwa, kitu ki Chief Minister, u tu klu ta dang man MLA u. Pait pait chi kitu ki Chief Minister. Klam beit sang ki. Ye ki bru. Ri nga na kai ka op bor wa, ong mi da em bei mi chawi ne. Klam beit sang ki ong ki dang ye herok ki ong. Bam ka ja, bam ka jhur, hapyrdi lockdown. Bam ka ja ka jhur le, bam ta ka ru em ne. Hapyrdi wa lockdown, khlem khih, khlem kreh ne yoh, ne won yoh the tang ka ja, tang ka jhur le. Mi yoh chooh chwa ka tang ka ja, tang ka jhur le, nang di hoi ka se. Kat ha kitu ki MLA. I, nga yoh suk wa beit beit tu ki MLA. Le, ham ngait beit ai kitu. Boi ai phi, ngam ngait ai phi, le kat wa ong phi le, ngait ade wut lai phi, am chooh wan di thoh de ngan dum tu ka sngi. De wut. De. De. Baby, didi, wa maya yong nga. I dur yong pha, bo ba ki hajan ni. Kynmoo ka tu ka sngi, wa pha wan pha nga cha kini ki thaw. Yoh pha u chan dur. Yoh ki yoo i dur yong pha man ka sngi. Sñiaw ko da emlang bait pha chirup nga. Handa da emlang i chirup le tip i o wa ka thang i mynsiem yong pha. Tangwa kwah hi u chat chynnan tu kwar yap wa ma khian yong pha. Wa toh wa suba bait pha cha nga bait kat ko yap ka yung ka sem ka yong pha de. Nga e jan sa kat wan hi e. Tæ yoh hi pha u emlang chirup nga. Neibhah manda lai kam bei utai u khon ka love you pha. Tæ ngait de ki bru u toh u khon yong ka love you ne, da ngait i ki u toh u khon yong pha ne. Neibhah mem beh dur u cha ka love you. Tang ka jik le. Neibhah da beh dur u cha pha. Dur pha briew ba i hun shisha. Phi wan paw ha jingim jong nga. Khublei ya U Trai. Mla de ne ni. Da phah sait chynna mai ni dur he ba. Ni bynta yoh bai u yoo ma khian yong nga. Yoh bai u ong. U sñiaw toh ma khian yong nga kawa dang im. Yoh lai u sñiaw toh u da yap u. Ma khian yong nga. Ma khian yong nga. I miss you so much. And I love you so much. I really, really, really miss you. I really, really need you. I mai tæ u phone nga. I sñiaw kwah de tang kat receive phone de tang kat tæ la receive. Yo. Doi doi sang. Hello. Hello, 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 didi. Tæ phi nang, tæ phi, kammon jait leh u ma? Leh mai sam, leh kammon jait leh u ma. Tæ phi nang khana yu ma nga. Ham e ke sa san pun ang ka didi leh. Ngai pa phi ang ba u, e ba u, ta ka wat. Sa nga mynta ka wat. Wat yarap ya nga na dang chadang ne. Kammon ong u ya phi? Ym tæ ni baru u san pun yarap ang ba u i kes ba u le pha u dan ne. Le u moi tæ. Mat mi tæ klam wai ni an pia katæ katæ kop u. Ta yang him mo klam mi. Hello, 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 mi ma. Ile sap, ile sap ap krai sang mi. Ile awa da ong i mi. Yow krum mi o i kiss ni le, ile ngait mi ma. Ile da yap mi ma itæ. U duk sang mi o i kiss, hawa bakla u pli. Han bia hawa bakla mi yoh mo i map. Kamtæ mo u im pyrthai ni. Siwin le ong mi nga. Nga, ym jooh yarap i mi, i nga yow na dong chadong. I ki yung ka sem ki yong mi le nga ba u yarap. Dang kynmoo mi por u kjut ka bei mi. Lada em nga ka bei mi dep ka u yap. Dang kynmoo mi u kjut ka tu khon ka san pun waheh mi. Lada em nga ka mon jia i ka. Dang kynmoo mi. I u roh jait i u yarap ani i mi, i u mji di u khoh khmut, khoh khmat sñiaw mi ka u diah u yong nga. Han bia mi wan. Manda ong i mi. Leh kamtæ kamtæ nan bia. Ym leh mi mo u ong nga. Nga katæ ha pyrdi sñiawsih. I yong nga neibynta wa dooh u ma khian u yong nga. Katæ la an bia. Ym em jingwarai mi nga tang ka jingmo bia. Nga e mo warai mi, mi em boi warai nga mo. Da leh u ni u, da leh u ni u bru phi nu sam. Nga u mut e ki pynjaw. Sñiawbha map i nga bia phi kheiñ sakhiat phi ki. Mdi ong hi u kset, da slem hi u kset u, da slem i kiss u. Nga kwah chynna u pynjaw, ong pa ong hi u daw i, daw i ne. Han bia ngam i ya. Han bia nga da leh u beit sang mo. Pun duk kong yong phi. Wi kiss ba ye o. Bia. Ym yoh de mo tang kat pynteng de, nga pynteng tang de o. Tæ u e kiss o ne. Mi tæ, u krum o e kiss. Mi tæ da slem ha, tæ da ri mo. U krum sang ki, u khlok, u khlok, u da dep. Nga u pynting ya u, ong u lai um len ne. Ri, pia. Nga ong na chan. Nga ong na chan, tu khynnah khon ka love you ne. Tæ ba ka ka tu ka dei, jo lai ko skura ko. Hyndia, um to. Man wan ka bei da u khynnah, hyndia um to khon yong ka khynnah u ne chi class. Ong u, um to ka bei u ka love you, hyndia. Pa yong u MLA tu klu. Hyndia ka bei yong u wan tæ kam ka man, kam ka wan jan na ka bei tu khynnah. Chalak sang u, da kai sang u, pra pau pau nam ba u pa class. Chok khur u pa, pa! Pa, wan ni ni. De, tu khon riam le riam police ma. Riam police ki America. Apa, phi ong choi nga. Utu khon, utu paralok yong nga, utu para class yong nga, u khana i phi para chong class 3, para chong class 4 i. U le chong class 4, u nga le chong class 4 a. Utu u da kait ha tu ong i phi u khon ka love you ne. U pa yong u MLA. Ong i broi u khon u MLA ba i pa class tæ ma da kait u. Tæ ong u ne ym toh ka love you ba bei u han pia. U thok e ka a phi pa. Ri, ri, ne khong sñiaw phylla sang ka ka pyrthai ni, khian khian ka i tæ u tip. Tæ pong ne khon nga patan, yo pong yo. Hei por i kha, hei por i pun ki. Nga da tip oi bha yong pha sendai khon. U toh ka khon ksiar ki yong nga, ka khon khlieh nur ki yong nga, ka khon mynsiem ksiar ki yong nga, ka khon miat kynthai ki yong nga. Nga tip i pha se. Tæ ka u da jooh sneng phi, phi pha ham jooh stad ktien, wei ham jooh lor ni, ham jooh kwah u tip yong ki bru, mo hi. Mo tip phi tæ, u toh, toh le chong u kat u nga i u tæ. Pha pyrkhat chwa yong pha, le i u toh ri ka akor ka burom, burom i ki khynnah skul, ham man ka u tæ, dep ni tæ burom i ki nonghikai le, ham jooh anor, ham jooh i choh i ki bru, ham jooh man ka nongpynchoi. Sñiaw pa? Han pia da sñiaw thoh ka tæ mut tip da ong le. Le da kait sang u han pia ym toh ka bei skhet ki yong u ka tu ka love you. Ma di em bei u nong pa, da em salon u kam nga. Da ni ngat u khreh kot tæ ym ye choh bru u, ym dat bru u, ym not nonghikai u, kat um em sneng u. Tæ dat bru sang u han pia ym em bei u sneng u. Tæ dat sang u ki khynnah skul le, mana sang tiffin ki le nong pa. Him him u tu noh noh u ki ja ki. U yong u sang tiffin u le nong pa. Ym rap ba mu noh noh u. Han pia ym em bei u sneng u. Nga kat u em bei u sneng nga. Tæ nga burom sang ki nonghikai u roh le nong. Burom sang u ong i u pait dang chraw blai ni. Le ni kam ni ne. Ong i u mut tip da. Katæ man em ki bru nong pa da ki u heh le nong pa ki u lai luti. Tæ klam klam u khriaw khriaw u ki nong ka sim sim ki. Ak standard mo na katæ ong ki ka chai heh mut tip da. I dang miat men le u ak standard hi man di sem ki bru le nong pa. Ong i sñiaw ka ching sang sma sang katæ ki bru no ong kam tæ u sñiaw ki bru i war ai. Ri tip dei khon bai toh hok hi bym toh ka bei ki yong u tu love you tæ. Ym sñiaw i dong wai kan tem de. Manda ap hi tæ wa ong bom em jooh em sneng u. Kam katæ sendai khynnah ko yoh i roh na bru balai. Sñiaw suk em de. Tæ dai, sñiaw suk e ka ru. Em salon sang ko, wei stad wei em salon. Kam tu i nong, kam pha kam nga i nong. Kat wa biang ka bei u pa u sneng nong. Tæ kam ni tæ. Kam ong da da ya i ka bei u pa. Nadooh dang khian ka luti u bha nong. Kam ong ting burom i u blai nong. Tæ biang bait dai, man kam katæ hi ka khon yong katæ ka phyrnai mari ong, ka phyrnai nde ong pha. Ha, ha, ong nga tæ. tip bha chaphang yong ka leh wa toh u tu pa kat ko sa u i rap bha ya nga. U duna. O da kmo i tu ong pha. Kata leh manda pynslem i phi phi ni nong. U klam u sar duna. Ha stage ha skur yong i. Ha, ani wat phi manda pynslem ka ong pha. Nga ong jan da yap mi nan bia da wan pa wan, wan pa wan biang mi cheni. I leh i krum wan mi. U li pait khon nong. U li pait ki khon yong nga nong. U sñiaw bana u ong ki u yap u tu ma khian yong ka pyrsa. Yong ka pyrsa yong nga. Dep ni tæ wan chini. Dep ni tæ kwah u pait u sam, kwah u pait u lam ka mon chait man ki. Mem kam li pait mi ki tæ ki khon mi. Ki tæ ki khon mi da yoh kurim ki pyn-ar li pait chiong ki tæ kurim yong ki. Ham jooh wan ha yong nga. De. De. De da kwah mi bha. Kut wan kut beh pa nga, kut wan kut beh pa nga. Lang nga da khana i pha. U tu doktor ko yang thap a u wa tu. Pynyap na u. Khana chwa i pha. U Babita. Nga u pynyap. U tu la mi jama. Tæ dang ong i pha. Kammon da ma mi u beh ham em jingitoh ri wa mi. Ngam em yarap a wan hi e mi heini. Ma ong wa em jingitoh wa mi da ong o. Biang hi wan mi. Yi wa ngam em jingitoh ri wa mi. Dep ni da wan ba wan mi tæ. Ym poi chi u bha. Da ong mi u pynyap le. Yi mi u pynyap ni bha. Chong bor mi. I bor toh chong ki hu Blai. Ym tiñ o le ong mi u pynyap le. Ym tiñ tæ ym tiñ pho tang manda yap u tæ. Tang hi tæ khyndiat yong bru pho. Ha? Man ka yong nga, haduh chi bneng. U pynyap u, dep i thoh ko nga nei bha. Da sñiaw da ong ki. Lada dep i thoh ha pyrthai. Haduh chi bneng de. Tæ em katæ ka jingïadei. Tæ pha kynmaw bha i tæ u ong i pha. Pha toh man pha ka yong nga. Haduh chi bneng nei bha da jan yap i katu. O man poi chi bneng yong ong o me o. Yoh u maya u yong u bien u maya yong ka bru.